Nahinkho hi ipi ham, jaova twimei tobang bep ahi. Twimei khu chomcha bou akai jin, ajoule amang pei kit jitan ahi. Ahin kum 20 khangdong cha kana hi lai chun, koiham khat touvin hinkho hi chomcha twimei tobang ahi tin eina seipeh leng tahsan himhim ponge. Keima nangho koma sei jing jongle natahsan deh lou diu ahi. Khangthah ho hin hinkho chomcha ahi dan hi iti dana ahetthem thei ji lou u ahidem? Lungdon umtah khat chu ahi. Atahbeh in hinkho hi ichan a chom a, ichan a gang hitam, jan hi vel a cha a sim lai ana hi nalai dan in kakigel ji. Tunin hi leiset chunga adam nalai ho jouse din phat le nikho thakhat chet in eikipeuvin ahi. Nikho khat na minute 1440, hapta khat na nidan 168, chule alhangpia kum 70 chan bou hinkho inei un ahi. Ahin kidang tah khat chu, mihemte chihna asan lheh vang hin, hiche bitup phatbeh inei u hi koiman ajop beh thei deh pon ahi. Alhangpin tulai hin mihem hinkho hi ivet le, pasal ho hi ahin kumkho u kum 74 ahing jouvin, chule numei ho hi kum 73 le lha 6 adam jou uvin ahi. Bible in eiseipeh bang uvin, mihem hinkho kumkho alhangpin kum 70 vel bou ahi. Psalm 90 chang 10 achun hitin aseiyin ahi. Kahinkho kum 70 bep bou ahin, adam thei tah jong kum 80 bou ahing ji. Hiche hinkho chomcha sung jong hi tohgim gentheina adim in, ache loi jin kalengmang ji tauve atin ahi. Hijeh chun hinkho chom dan hi gelthem leu hen, hiche chomcha lei hinkho sunga hi khoh isah pen athupi sese kisutlhah a, hiche ho jouse lah a chu akhoh dehset, thupi dehset isah ho kilhendoh phat chu tu hi ahitai. Tu hi phat le nikho kilhen phat chu ahitai. Ibol dinga lom, akhoh pen thil ho, ipanna dinga lom, isim ding pol ho, isim diu lom lekha ho chu asimna ding le asim phat, abol phat tah chu ahi. Na insunga na ngaicha insung mite phat hom chu mankhompi tan. Na insunga dingin lekhathot sun in, tuhin na lungthima um thugil tahtah ho chu sun pan tan. Paisa pehna ding lom a pe loi jin, sim ding ho sim loi tan. Na hetpi ding na deisah ho koma chun natong pan in. Dah minute ache chan, tu hi nang le kei dinga phat kilhen phat tah chu ahi. Jing nikho kiti chu umlou jeng thei ahi. Ajeh chu ache chan a hi eiho dinga gihna chu ahitai. Kigel lhahmona le lunggel kikah lena dingin phat achom val tai. Lunggel ngaidan ni jeh in kikham gah tahih in. Mingol ten vang phat hi asao ve atin ahi. Jingkah seh in second 86,400 suhmang ding le nungmuna ding phat inei un ahi. Aniseh in sumkholna a phat akisim jing in, minbu athah akihong jing in ahi. Hichea chun paisa aval le akimang lhinglou, akiphal pon ahi. Ihamtia anikho a napeh jou lou le, amang ding chu nahi. Hiche bang chun phatbit nidan namansah le nanung mu talou ding ahi. Chule, tulai nikho aphat talou jeh in, phat um pet hi hasuh hih hel in. Ephesus bung 5 chang 16 in hitin aseijin ahi. Tulai nikho aphat talou jeh in, phat kijem pet cha hi kichoh un atin ahi. Tahbeh mong in tulai nikho hi aphamo lheh jeng tan ahi. Tu kiti hi mihem lung sunga Pathen thutheng hung lut peh a, lung kikhelsahna ding phat chu ahi. Ajeh chu John bung 9 chang 4 a chun, sun ahi pat cha hi eisolpa na itoh ding u hi beh ta, koiman na atoh theilouna jan hung lhung ding hitahi ana tin ahi. Jesu Christa hinkho le athuhil a kon imudoh thei u chu, hinkho asao dan hilouvin, hinkho amantam dan le athupi jeh joh hi ahi. Jesu Christa kum 33 bou leiset a hinkho ana nei jin, cross chunga khetbeh in ana um tan ahi. Hiche laiya hin vannoi mite mitvet din alosam khat in akilang in ahi. Ahin phatah in ve leu hen, cross chunga athi ding kon a athusei chu akichai tai atin ahi. Natoh dinga eikingansena chu, kajou tai, kamolso tai, ati ahi. Ahin nang le kei hinkho, ani ani, akum akum a akibe chu aboipon, ahin natoh ding ngansena nachan ho chu, namolso hinam, namolso jou ding hinam? Agunche, aphatchomna um mong hinam? Tunin Pathen lenggam natohna ding tin, hopsom maicham chule peh dinga lom tampi ipe nauve. Hiche bang chun phatseh in, nalungsung a chun Pathen thu hing khumlut jeng un. Ajeh chu tuni kho a thahatna dihtah nei ho khu, Pathen thu a dettah a kibulphu ho ahi nom jeh uve. Tunin eikingansenau, imopohnau le ikin u molso theina dingin Pathen toh kilhonkhom, pasal le numei hangsan ihi diu ngaichat ahi. Chutengle thahatna le phat homtho themna alenggam a dinga inei thei diu ahi. Angai jouse Pathen in phatthei eiboh tauhen.